śpiew kosa przed burzą. Taki często wykorzystują ten okres przed burzą. Nie wiem. Może dla nich to coś znaczy, może im przypomina ranek. W każdym razie przed burzą i po burzy śpiewają. Być może to jest tak jak ten śpiew po nocy, czyli śpiew ocalałych z żywiołu. No i zakończył koncert. I tak jak akurat na tego osobnika, to było długo. No, ale przyleciała już sierpówka, więc może spróbujemy i sierpówkę sfotografować. O, zajęła jego prawie miejsce.